Ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu lagamula kuti chisankho chachipululu la mdera lapakati m'boma la Mzimba chichitikenso. Mafuta a galimoto ochuluka kuyembekezeka kufika mdziko muno masiku akudzawa. Ndipo nkhani zina ophunzira msukulu za ukachenjede okwana 3,000 akhoza kulephera kupeza ngongole za maphunziro awo chifukwa sadapereke zikalata zonse zowayenereza. Tindi zimenezi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Lalamula chipani cha Malawi Congress kuti chichitenso chisankho chachipululu mdera lapakati m'boma la Mzimba. Wapereka chigamulochi ndi oweruza Justus Kishindo amene anati chipani cha Malawi Congress chinagwiritsa ntchito komiti yosavomerezeka. Amene anakamangala ku bwaloli ndi a Vitumbiko Mumba amene ndi nduna ya zamalonda ndi mafakitale. Oyimirira amumba pa mlandu Akhumbo Soko anati ndi okondwa ndi chigamulochi, koma amene amapikisana ndi amumba a Adamson Mkandavire ati adikira chikonzero cha chipani cha Malawi Congress pa nkhani iyi. Bungwe la United Nations komanso boma la dziko la Norway ati nkofunika kuti dziko lino lithane ndi mavuto osowa zachuma pakati pa amayi komanso nkhanza zimene amayi amene akufuna kuyimira pa chisankho akukumana nazo. Mkulu wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi, Mai Rebecca Ada Donto, komanso kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi, Ingrid Marie Mikkelson, anena izi pa msonkhano olimbikitsa amayi kutengapo gawo pandale umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ndipo tili limene akuwerenga Fale Banda. Adonto ati amayi amene akufuna kuyimira mipando pa chisankho chomwe chikubwerachi akupitilira kukumana ndi mavuto monga nkhanza pandale zimene zikupereka nkhawa kwa amayi ambiri kuti ayimire anthu m'madera awo. Kumbali awo Amekesen ati ndikofunika kuti zipani za ndale ziyike ndondomeko zabwino zoonetsetsa kuti amayi akupatsidwa mwayi woyimira nzipanizi m'madera omwe akuchokera. Iwo atinso ndikofunika kuti anthu omwe amachitira nkhanza amayi m'masamba amchezo azimangidwa ndi kulandira chilango. Wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Halima Taut ati kugwirana manja kungathandize kulimbikitsa amayi kuti atengepo mbali pandale. Nthawi zina sindalama ukhoza kukhala ndi ndalama zambirimbiri wangati ulibe khalidwe amsanga kusankhe. Ifeni mapangaso encourage azimayi kuti tionenso khalidwe lathu tikamapita kumakositese kwathu kuti kumakhala bwino ndi wanthu kumatumikira bwino wanthu kuti atisankhe. Sankha tisankhe fati ndikupereka zindalama zambirimbiri. Ndiponso patanamva kuti mahanda usalesedwa kuti upereka ndalama. Ndiye tikaonese khalidwe lathu kumudzi kuti uchokerako kuti anthu akatisankhe. Ife chomufuna tikhale azimayi ambiri ku parliament. Monga mukudziwa kuti apresident athu Lazarus Chakwera apanganso encourage azimayi kuti azimayi ambiri apangana contest kuti ma position ena apezeke mwa azimayi. Ndipo apa mpando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Amage Katoera Banda ati zipani za ndale zifalitse uthenga wabwino wa amayi amene akuyimira m'madera awo. Bungwe la zachilungamo ndi mtendere pansi pa mpingo wa Katolika lapempha anthu mdziko muno kuti apewe mchitidwe wa ziwawa. Izi zadza patangopita masiku awiri bungwe loyendetsa chisankho litangotsekulira nyengo yokopa anthu. Mlangizi wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace pansi pa Diocese ya Zomba, Mai Roda Ngambi, anati nkofunikanso kuti anthu atuluke mwaunyinji kuti akaponye voti. Iwo alankhula izi pamene bungweli limalimbikitsa anthu pa mfundozi kuthondwe komanso kwa ajali m'boma la Zomba. Mai Ngambi anayankhula ndi Jason Malowa. Nafika misika lero funa kulimbikitsa anthu kuti apite akavote kuti misika mapezeka anthu amitundu yosiyanasiyana achikulire achinyamata azimayi atsikana. Cholinga chathu chokuti anthu apite akavote mwaunyinji pa zisankho za zomwe zikubwera pa 16 September 2025 komanso kulimbikitsa anthu kuti ndithu nthawi ya kampeni apewe pangaziwawa komanso apite ndithu mwaunyinji ukamvera mfundo zomwe makandidati ali nazo kuti chisankho chawo
amangabanga abange ndi information yoyenera. Mai Roda Ng'ambi akubungwe la Catholic Commission for Justice and Peace pansi pa diocese ya Zomba. Kazembe wa dziko lino ku Mozambique mai makamaka awezi moyo wati mafuta galimoto amene boma alagula kuchokera ku maiko a aluya athandizira kuchepetsa vuto lakusowa kwa mafuta awa mdziko muno. Amoyo alankhula izi ku doko la Nakala mdziko la Mozambique ogwira ntchito ku Malawi Energy Regulatory Authority MERA atakayendera madoko a Nakala komanso njanji ya Nakala mdzikoli. Iwo ati sitimayi ikuyembekezeka kufika ku mapeto a sabata ino. Ophunzira msukulu za ukachenjede okwana 3,000 amene adalembera kuti apindule ndi ngongole ya boma pa maphunziro akhoza kulephera kutero pamene sadapereke kalata zonse zoyenera. Malinga ndi amene amalankhulira bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board Mai Mili Kasunda, ophunzira okwana 34,000 ndi amene adalembera ngongoleyi koma oposa 2,000 okha alephera kupereka kalata zokwanira. Mai Kasunda anayankhula ndi Isaac Salima. Ophunzira ena amene analembera ngongole imeneyi ndipo sanakwaniritse kutumiza makalata zoyenerera kuti iwowo athandizidwe kuti tapatse ngongole. Kwa chimachitika ndi kuti iyi ndi ngongole ndi timafuna kuti tidzapatsa ngongole anthu amene tikuwadziwa bwinobwino. Ndi mwachitsanzo ophunzira ena sanatumize national ID yawo, komanso sanatumize national ID ya amene awayimirira pa ngongole yawo, komanso ena mwa iwo sanatumize umboni kuti anapereka ndalama ya 10,000 kwacha imene ili non-refundable application fee. Ndi izi zofunikira kwambiri zokuti zimene timaona ngati zitumizidwa ndi kuti ophunzira sapitiriza kuti timpatse ngongole, kukhala kovuta kuti timpatse ngongole. Ndi chifukwa tikuwapempha ophunzira onse kuti pakamafika pa 18 July 2025 aonetsetse kuti apita ku student application portal yawo, aonetsetse kuti madocuments amenewa aapanga upload. Pachoti akalephera kupanga upload ndi kuti tidapatsa ndalama komanso kuti adzakapanga appeal. Appeal yawoyo tidzayivomera. Anthu amene amagwira ntchito yolankhulira makampani, mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana mdziko muno awalimbikitsa kuti azigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Mkulu wa bungwe la anthuwa a Benson Linje komanso mkulu wa kampani ya Eskom a Kamkwamba Kumwenda ndi amene apereka chilimbikitsochi pa mwambo wokumbukira ogwira ntchito yolankhulira makampani, mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Veronica Kafumphe walemba ripoti ili limene akuwerenga Daniel Zimba. Pa July 16 chaka chilichonse ndi siku lokumbukira anthu omwe akugwira ntchito yoyankhulira kampani, mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana pa dziko lapansi, ndipo chaka chino mwambowu wachitikira ku Mpemba mu mzinda wa Blantyre. Pa mwambowu bungwe la Public Relations Society of Malawi lalimbikitsa aneneriwa kuti adzigwira ntchito yawo mochilimika mwaukadaulo ndi motsata ndondomeko za ntchitoyi yomwe ati ili ndi kuthekera kothandizira pa chitukuko cha dziko. Taona kuti anthu ofalitsa nkhani akuyeneranso adzipanga build ma skills. Ndeti ndi ma experts amene akhala kuwapanga train kupanga ma communication strategies. Akakhala ndi chinthu angapange bwanji kuti afikire anthu osiyanasiyana, because zimezi ndi the bread and butter za anthu ofalitsa nkhani. Bungweli linakonza mwambowu chaka chino ndi thandizo la ndalama kuchokera ku banki ya FDH komanso bungwe la Eskom. Mkulu wa bungwe la Eskom Akamkwamba Kumwenda, yemwenso anali mlendo olemekezeka pa mwambowu, watsindika zakufunika kwakuti mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana zike chidwi chokwanira polimbikitsa ntchito za oziyankhulira omwe ndi ofunikira kwambiri pa ntchito zawo. Makampani ngakhale mboma mmene mabwana limene tili makampani tili kuthekera kupanga communicate ndi anthu awa aneneriwa anapita school amaziwa zinthambi zichitika choti anthu ambiri sakuziwa kuti zichitika pamene uthenga usukufikira mmene unakufikira. Ndiye tifuna kuti anthu awa aneneriwa amakampani awa akhale ndi upangiri andi uneneriwa ukhale kuti uli part ya management. Pa mwambowu chaka chino aneneri amabungwe
kampani komanso nthambi zosiyanasiyana mdziko muno anagawana nzeru komanso kuphunzira zambiri zamene angagwirire ntchito zawo ndi kuthandizira mokwanira pa chitukuko cha mabungwe ndi kampani zawo komanso dziko lino. Kampani ya Eskom yati kugwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 3 billion kwacha pa ntchito yokonza ndi kubwezeretsa zipangizo za magetsi zimene anthu akumaononga chaka ndi chaka. Mkulu wa kampani iyi Akamkwamba Kumwenda anati mchitidwe ononga zipangizo za magetsi ndi waukulu kwambiri maboma a mchigawo chakumwera. Daniel Zimba ayindiripotiri. Kanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times. Tikati kupitiriza kupatsani posachedwa hapa zikangotha izi choncho musatalikire. Kwa kupitiriza nkhanizi, bungwe la Lilongwe Water Board lati ndilokonzeka kufikira malawi ambiri ndi madzi aukhondo ngati njira imodzi yolimbana ndi matenda amene amafala chifukwa chakusowa kwa ukhondo. Wapampando wa bodi ya bungweyi Inkosi ya Makhosi Mbelwa yachisanu ndi amene onena izi pamwambo wopereka malo 5 otungirako madzi ku area 45 mu mzinda wa Lilongwe. Clever Mwale walemba ripotiri. Inkosi ya Makhosi Mbelwa 5 yati kuperekedwa kwa makioski 5 ndi chinthu cha mtengo wapatali chomwe chithandize miyoyo ya anthu amderali. Iye anamikira mafumu ndi atsogoleri ammadera chifukwa chogwirizana ndi Lilongwe Water Board kuti athe kufikira anthu ambiri ndipo alonjeza kupitiriza kutero. Malo amenewa sikuti ali mu mandate athu ali out of our jurisdiction, ndipo community kudzera mwa mafumu komanso member of parliament anabwera kuzapempha kunena kuti tafikira anthu ndi madzi aukhondo amene kunoko ndi dera. Nduna ya zaumoyo akhumbizeka Ndodo Chiponda yati makioskiwa athandiza kuchepetsa mavuto amadzi omwe anthu aku area 45 amakumana nawo. Achiponda anonjezeranso kuti kubwera kwa makioskiwa kuthandiza popewa matenda amene amadzi achifukwa chakusowa ukhondo. Kukhazikitsa kwa project imene lero ndi chinthu cha mtengo wapatali. Anthu akuno ku area 45 anali pa chipsinjo chachikulu makamaka azimayi wana. Timanena kuti madzi ndi moyo. Kunoko kunalibe madzi aukhondo. Muone yolo nthawi ija kunali kolera. Kunoko ku 45 kwa fumu athu amaliri linali dera limodzi limene anavutika kwambiri matenda akolera. Si kolera yekha, matenda ambiri masiku ano timalimbikitsa ukhondo. COVID timalimbikitsa kusamba manja. Kolera timalimbikitsa za ukhondo. Mpox weniweni manena kuti ayi tatiye za ukhondozi manja tizisamba zakudya tiziphika bwino ndi zina zotero. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Lilongwe Likuni Jean Sendeza anayamikira bungwe la Lilongwe Water Board popereka makioskiwa. Iwo anapemphanso anthu mderali kuti asamalire ndi kuteteza makioski omwe apatsidwawa. Kwa abale anga onse amene timachokera kuno tiyeni tionetsetse kuti chimene talandira lerochi tichisamalire. Kulibe munthu amene adzatisamalire kuposera ifeni yake. Alipo ena aukamberembere amakhalidwe oyipa onena kuti akaona zinthu zabwino ngatizi mitima yawo sikondwera iyayi. Tizimva kuti achotsa mapaipi apanga chani ubwezeretsanso zinthu mbuyo pamene tikanamayenda chitsogolo kotero kuti oterowo lamulo ligwira ntchito pa iwo. Ife sitifuna kubwereranso mmaka mwa madzi kuzitsime mmaka mwa madzi kumitsinje kumene madzi ake si abwino iya. Makioski 5 amangidwa ndi ndalama zoposa 20 million kwacha ndipo akuyembekezeka kuthandiza anthu oposa 5,000. Pano tibwerere ku nkhani yokhudza kampani ya Eskom imene yadandaula ndi kuonongeka kwa zipangizo zake zosiyanasiyana chaka ndi chaka. Tindiripotiri. Akamkwamba Kumwenda ati mwachitsanzo chaka chatha 85% ya zipangizo za magetsi zimene bungwe la Eskom lidakhazikitsa m'madera osiyanasiyana zinali zolowa m'malo mwa zipangizo zimene anthu okhala m'maderawo adaononga. Akumwenda ati kufalitsa mauthenga mwaukadaulo ndi mwakathithi kutha kuthandizira kuthana ndi mavuto ngati awa polimbikitsa anthu kumvetsetsa za umwini wa katundu wa boma komanso kuopsa kuononga katunduyo. Kafukufuku wathu wasanza kuti mbali ambiri imene ikuvula kwambiri ndi chigawo chakumwera pamaka district Tiolo, Mulanje, Chilazulu, Parombe umbulo imene tinawo kwina kusozichitika koma sozichitika ngati zochitikira madera amene wa
ndi zimenezo tsonza kunena kuti anthu amene timayenera kuti apase magesi ila kuti zigayo kuti zipatala kuti masikulu ndi kuti anthu amenewo magesi akuwafikira ife wina wake opaswa transformer komanso zitipezera mbuyo ngati ife Eskom. Akumwenda anena izi pamwambo wokumbukira tsiku la ogwira ntchito zoyankhulira kampani, mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana ku Blantyre, ndipo alimbikitsanso kuti kampani ndi nthambi zosiyanasiyana ziyike chidwi chokwanira polimbikitsa aneneri awo. Bungwe la Public Relations Society of Malawi ndilo linakonza mwambowu ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Eskom komanso FDH Bank. Anthu amene ali ndi umwini mu banki ya NBS ayamikira banki kamba kochita bwino mchaka cha 2024. Izi zadza zitadziwika kuti banki yapeza phindu la ndalama zokwana 72.99 billion kwacha mchakachi. Chimwe Mangazi ali zambiri. Izi zadza pamene banki idachititsa msonkhano wake waukulu wapachaka lachitatu mu mzinda wa Blantyre. Kuchita bwino kwa banki kwaonekeranso pa msika wa masheya pamene mtengo wake wakwera kufika pa 700 kwacha pa share kuchoka pa 174 kwacha pa share mu January. Brian Kampanje ndi mmodzi wa eni ya kampani. Ife ndo nyadira ndo khutira komanso ndo limbikitsidwa kuti NBS Bank yachita bwino kwambiri chaka chimenechi. Zimene zizikudza chifukwa cha ukadaulo wa board komanso management kuti akukwanitsa kugwira bwino ntchito yawo. Ndipo Vizenge Kumwenda amene ali nkhala pa mpando wa board ya banki wati kuchita bwino kwake kwachokera m'madera ambiri azachuma. Banki iyi yapanga bwino kwambiri mwakuti phindu lomwe tinapeza mchaka cha 2024 kuyerekeza ndi phindu lomwe tinapeza mu 2023. Phindu la 2024 inali 148 over 140%. Koma sizokhazo iya ndi zambiri ndithu kupanga phindu la ndalama ndi mbali imodzi chabe. Timepese kuti ripoti limenelo sinathe bwinobwino ndipo tikupatsireni bwino lomwe masiku akudzawa za nkhani yokhudza NBS Bank ndi anthu amene ali ndi umwini ku banki iyi. Nkhani zathu nzamwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu lalamula kuti chisankho chachipulula mdera pakati mboma la Mzimba chichitikenso. Mafuta agalimoto ochuluka kuyembekezeka kufika mdziko muno masiku akudzawa ndipo mnkhani zina ophunzira a msukulu za ukachenjede 3,000 akhoza kulephera kupeza ngongole za maphunziro awo chifukwa sadapereke kalata zonse zoyenera.